Sugh Tyô Tiv sha tar cii. Nyian ka adua sha 19 hen shighe u gbilin ne. Nyian u nan na se mkaanem ma dedoo ma Ter yô, ka Reverend Father Boniface Sahula. Na se huan nen ving u ungwan a na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Yesu Kristu. Nyian Eklesia sha won cii ngu eren adua sha 19 ken inyom. Man akaa a ôron ne nyian ne nga a umbur mo man we ma kaan a vese nyian nahan er: Aôndo tese iyol na hen mbaatsanev. Aôndo tese iyol na hen ve mbashon mba i nenge tar u kera we ve ikyo ga, i fa er mba a ityôkyaa ga la. Aôndo tese iyol na hen ve mbashon mba tar u undu ve u de u ôron kwagh ve la. Ka nahan nyian ne Aôndo tsua iyol na, u pasen iyol na hen ve mbashon mba ve lu mbaatsanev. Ivangeli i Mateu, ityough ki sha 11 sha 25 la, ôr se kwagh u Yesu Kristu wen shon a lu orkehen iyol ga, a lu orhindin a iyol ijime la. Sha er se cii se fa er Yesu Kristu a lu kwagh môm vea mbaatsanev, a lu or u eren kwagh vea mbaatsanev, kua mba tar u undu ve la. Saan wen iyol sha ci u Aôndo a tese shi a vaa Loho u Dedoo u myom ne i lu hen ve mbaatsanev yô. Ka nahan profeti Zakaria ken ityough ki sha 7 ivur sha 9 zan zan 10 la, a ôr se kwagh u profeti, a ôr se kwagh u Yesu Kristu u a va mar un la, a kaa er un una lu or u hiden a iyol ijime, una lu or u wan iyol ga. Ka nahan a tese se er wen shon Mesia ne, a or u hiden a iyol ijime yô, a henda wanjaki. A henda ka nyinya ga cii sha u tesen se er Yesu Kristu ka Wantor u bem. Yesu Kristu ka Mesia u van a bem. Kwagh ne lu u tesen ikyav sha kwagh u profeti Yesaia lu tsenga ôron la, a kure sha mi vough, u Yesaia ôr ken Yesaia 57 ivur sha 11 la, a kaa nahan er: We wankwase u Zayon, nenge, myom wou va, nenge, a va a uiwua. Ken profeti shon tsô ityough ki sha 74 la, ivur sha 6 la, a kaa a vese er: Gadia i mar se wan, i na se wan u nomso, tarkuran ngu sha avande na, mba yer iti na er Orwasen Mhen, u Kpilighyol, Aôndo u Agee, Ter u Tsôron, Wantor u Bem. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Yesu Kristu, se cii se lumun nen mhide u iyol ijime u Yesu Kristu wen shon a lu Mesia wase ne. Ka ken mhide u iyol ijime la tseegh se fatyô u Aôndo una tese iyol na hen a vese ye. Aluer se mba ior mba wan iyol, se mba ior mba moron iyol, se mba ior mba nengen er se mba hange hange sha ci u ityom i se lu eren ken tar ne yô, iveren i Aôndo, icivir i Aôndo, ia kar hen a vese kera. Ka nahan Yesu Kristu nyian a lu eren msen, a lu wuese Aôndo, a lu kaan er: M sugh Ter Aôndo sha er u yer mbafankwagh man mbakavenkwagh akaa ne, kpa u gem u pase a hen ankundanev yô. Anmgbianev mba doon mo ishima, ve mba shon mba ve fa ye, ve mba ior mba ve lu tsough tsough ken ityough, ve mba ior mba ve fa takerada, ve mba ior mba ve lu hange hange la, Aôndo yer ve a Loho u Dedoo u ve ve fa mlu u Yesu Kristu ka Mesia ne. Mo man we a gba pe se hide iyol ijime, se gôô dôôn sha ci u kwagh u yange Mbafarishi yan ve er hen shighe u Yesu la, una va lu a vese ga yô, sha ci u Yesu Kristu ôr se gbar gbar, a kaa nahan wener: Hanma kwagh cii Ter na won sha ikev. Or fa Wan ga, saa Ter tseegh, shi or fa Ter kpaa ga, saa Wan tseegh, man shi saa hanma or u Wan a tsough nan er nan fa Ter la. Nahan ken mlu u hiden a iyol ijime, Yesu Kristu una tsua mo man we er se se fa Ter na. Er se lu Mbakristu nahan yô, kwagh u a hemba lun hange hange yô, ka a hemba saren se u se er yô, ka u fan Aôndo. Yesu Kristu nyian ne a ôr se a yer ga. A kaa a vese nahan er: Or fa Ter ga, saa wen tseegh, shi or u wen tsough nan er nan fa Ter na yô. Nahan mo man we se lu nen tseegh tseegh, Se mough nen se lu ior mba hiden a iyol ijime, er se kpaa se zua a ci u fan Aôndo yô. A ôr a vese ken Ivangeli i Yohane la ityough ki sha hiihii kira, ivur sha 18, a kaa a vese er, or môm nan nenge a Ter ga. Ka wen tseegh, un shon u un lu ikyua ikyua a Ter na la. Nahan se lu nen ior mba hiden a iyol ijime, er se fa ityesen i Yesu Kristu wen shon u a lu Mesiya la, er mlu wasen a lu kposo a kwagh u Mbayuda yan ve er, shin yan ve kav shin u Yesu Kristu yan lu la yô. Yesu Kristu yan ôr a ve, lu tesen ve shin u yan lu tesen ve yô, ve kav mkaanem nav ga, ve na jighjigh ga. Nahan a pine ve ken Ivangeli i Yohane la ityough ki sha 3 ivur sha 11, yen hemen er, mimi mimi je ne mba nan jighjigh sha akaa a un nenge a mi, shi akaa a un ôron se ne ga, man ka akaa a un ôr, nahan aluer ka akaa a un lu ôron se ne ka akaa a tar ne, man un va ôr se kwagh u sha tartor yô, se fa je kpa. Nahan Yesu Kristu nyian ne a kaa wener, or môm i lu je kpaa nan ngu a za sha tartor ga, saa wen shon u a mough sha tartor la tseegh. Mkaanem ma ne ma zua sha mkaanem ma takerada u kwaghfan yan ôr sha kwagh u Yesu Kristu shi una va. Takerada u kwaghfan ityough ki sha 2 ivur sha 13 la, a kaa a vese er, shighe shon u Mesiya la una va yô, una ôr se kwagh u Aôndo, una kaa a vese, una yila iyol na er un ngu Wan u Ter. Ker shighe u yan lu tesen Mbayuda kwagh u orkuran ilev u dedoo la kpaa, Yesu Kristu ken Ivangeli i Yohane la ityough ki sha 10 ivur sha 15 la, a kaa a vese gbanger gbanger nahan er, er Ter a fe un, shi wen kpa un fe Ter yô, una na uma na sha ci u iyôngo. Nyian ne, Yesu Kristu ôr a vese er se va hen a na, se mba ikyav mbi iyoho se cii, se va hen kwagh sha ikev na, gadia un kehen iyol ga, se tôô igbur na sha ayol a ase, gadia un kehen iyol ga, un ngu ishima legh. Nahan se va zua a mem, ikyav nav mbi peese. Nahan mo man we se va nen a ikyav yase i mbi yuhu se la hen Yesu Kristu, wen shon u a kaa a vese nyian, a ôr a vese se va a ikyav yase hen a na ne. U hemban cii je a ikyav mbi angev mbu COVID-19 u a vese inya hen tar u hingen ne. Er se cii se hide se gba, Yesu Kristu wen shon u a lu ortor u hemban la, una tôô angev mbun sha er a saan se iyol yô. Nahan er Yesu Kristu a tese ityesen ne yô, orjighjigh Paulu za hemen u wasen se u fan ityesen i Yesu Kristu ne. Nahan ken washika na u a tindi a mi hen Mbagalatia la ityough ki sha 6, ivur sha 8 la, a kaa a mo man we er, aluer se lôô ken jijingi yô, se sunda iwua i uma u tsôron ken jijingi. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Yesu Kristu, mo man we, man se lôô ken jijingi, er se cii se sunda iwua i uma u tsôron yô. Nahan ker er se cii se lu ônov mba Aôndo yô, se pine Un u hemban cii je hen shighe ne. A na se se lu Mbakristu mba hiden a iyol ijime. A na se se lu Mbakristu mba hiden a iyol ijime. Ka u hiden a iyol ijime la tseegh una na ve Yesu Kristu, una tese se Ter na. Yesu Kristu una tese se Ter na vough er a vande tôndon zwa la ye. Nahan se pine Un nen, wen shon u a lu u tesen se gbenda u zan hen Ter na ne, a ishima i wan, a ishima i legh legh, er se cii se va nenge a na er a lu la yô. Nyian yô, ne a ungwa imo na yô, de kera cii ne, asema en ga. M sugh anmgbian wase kpishi, Fada Ahula, sha mkaanem ma dedoo hen a vese nyian. U nen se dedoo sha adua sha.